Mate lian 6 a neu 9 ah i Topa Jesu in thunget dan ding hong hilh dana ngen den ding maw? Kei muhna ah i sanggam RC te bekin ngen le kilawm sa ing. Ei Khristiante in hih dana a zang den tam muh khol keng. Koi dan ding ahi tam maw? Hih Topa thungetna tawh kisai Topa Jesu in a nungzuite thunget zia ding hong hilhna Mate lian 6 a neu 9na pan en le hang hih tengah dotna ah a om mah bangin ah mu thei hi hang. In Topa thungetna ci hangin ah, a taktakin ah Topa thungetna sangin ah nungzuite i thunget zia ding Topa hong hilhna hi zaw in, ahi zong bangbang hileh hih ta dotna ah, hih Topa thungetna pen Topa in ah hong hilh hi napi, ama theihna dan ah, aman kei muhna ah ci te maw, ama theihna dan ah, sanggam RC te bekin ah hih zang uh, a dangten zang khol lo. Bang hangin ah amau hih dan ah zang ciatciat a, a dangte in ah hih Topa thungetna dan ah zang lian lo i hi hiam cih dotna ahi hi. Tua hi in ah a zang om, a zang lo om ahih manin koi cih ding i hi hiam, koi dan in ah thu ngen ding i hi hiam cih a dotna ahi hi. A masa penpen in ah bang phawk leng ut i hiam cih leh thungetna i cih ciangin ah, Topa tawh kihona, Pasian pen i Pa Pasian hi a, i Pa zong lah hi, ei hong nei Pa zong lah hi, i kumpipa zong lah hi ci ni. Amah tawh kihona, amah kiangah i deih i sapte ngetna zong hi a, amah tawh kikholhkhopna ngiat hi in ah, i lungsim tawng, i lungsim taktak tawh amah tawh kiho ding, i lungsim khempeuh amah tungah suahkhiat ding ahi hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Philippi a lian 4 a neu 6, 7nate en le hang, thunget zia, thunget dan hong gen a, i lungsim sunga khempeuh a vekah suahkhia ding, lungsim takpi tawh Topa tawh kiho ding cih tua hong genna kimu thei hi. In hih tengah Mate lian 6 a neu 9na pan en suk le hang, hih tengah Topa Jesu in ah nungzuite i thunget zia ding hong hilh hi. Bang ci bangah hong hilh hiam cih leh, tua ahih manin thu na nget uh ciangun hih bangin, mate, hih bangin na ngen un ci-in ah Topa Jesu in a dan ding hong hilh ahi hi. Bawhlung sui siam khat in ah, a siam nai lote, ahih kei leh, a coach te in ah a kimawlte a lah dan maw. Tua hi in ah, amau hih dan, hih dan a kimawl ding ci. Tua a lah dan vua a kimawlte, a zui dingten a zui ding hi a. Tua dan lianlian a, a malmal a, a khekhap lianlian a zui ding a ci hi lo in ah, hih dan a hih ding a ci ahi hi cih tua a masa in ah i phawk ding deih hi hang. A thu en suk leng, a masa in ah vantunga om kote Pa aw ci-in tua tawh hong pan hi. Tua in ah bang lak hiam cih leh thu i nget ciangin ah midangte tungah a ngen hi lo, kuamah dang tungah, i muan zawk a dang om zong hi lo, kuamah dang zong, kuamah dang kiang a ngen zong hi lo, Pa Pasian tungah a ngen, mate, vantunga om kote Pa, a Pasian i, a Pasian tungah a ngen, Pasian a hopih i hihna a masa in ah hong pun, hong theisak hi. Na min siangtho ta hen, ahih kei leh na min siangtho kizahtak hen cih ciangin ah, hih pen worship, biakna, ama min ahih kei leh amah ngiat a kizahtak ding, a kibiak ding maw, tua hong gen ahi hi. Worship, praise and worship i cih pen tua hi pah hi. Tua ciangin ah, na kumpi gam hong piang ta hen. Hih tengah na kumpi gam hong piang ta hen cih ciangin ah, Topa aw, kei deihna hi kei hen la, nangma deihna hi ta hen. Kei gam a lam ding hi keng in ah, nang gam hong piang le a deih ka hi zaw hi. Kei deihna a tangtung ziahziah ding, kei deihna bekbek a ci ka hi kei, nang deihna tangtung hen a ci ka hi zaw hi ci-a hong gen ahi hi. Tua ciangin ah, a nuai-ah, tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in ci hi. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in cih ciangin ah, a diakdiakin, i basic need teng mate, a diakdiaka nisima i nuntak nadinga i kisap, na teng ngetna ahi hi. Tua hi in ah, Topa tungah i kisap khempeuh a neng a tawnga ngen, Topa tungah kingak cihtaka kinga, amah bek i Pasian, amah bek tungah a kinga i hihna hong pulak, hong lak ahi hi. Tua ciangin ah, a ngana ah, ka mawhnate uh, hih tangah bang ci hiam cih leh, ko tunga hong khialte ka maisak uh bangin kote khialhna zong hong maisak in ci. Khialhna maisak nading, mawhna hong maisak nading ci. Tua ngetna hi a, Lai Siangtho ah, mundangte ah zong, i mawhnate pulak a i thum ding tua hong gen ahi hi. Tua ciangin ah, a gukna ah bang kimu thei hiam cih leh, ze-etna sungah hong lutsak kei inla, gilopa kiang panin hong honkhia in ci hi. In tua a cihnopna ah ze-etna sungah hong lutsak ken, Topa nangmah in ah hong cing inla, nangmah in ah gilopa kiang pan hong honkhia in, nangmah in gualzawhna hong ngahsak in, nangmah in hong gualzawhpih in ci-a Pasian thamuanna, Pasian tunga kingakna hong gen ahi hi. Tua hi in thu i nget ciangin ah Pa Pasian tunga gen ngiat ding, tua ciangin ah amah i biak ngiat ding, amah i phat ngiat ding. Tua khit ciangin ah ama deihna kicing a, ei deihna hi lo zaw a, ama i gam hong pian nading ci ni, ama deihna hong kicin nading ngen a, tua ciangin ah i kisapte ngen a, tua ciangin ah, gilopa khut sungah hong kha lo a, tua panin ah hong hotkhiat nading cihte i nget ding Topa Jesu in ah a dan hong gen ahi hi. Hih bang lian, hih teng lian mah ngen un, hih dan lianin ci letlet un a ci hi lo a, hih danin ngen un ci-a a dan, dena i gen mah bangin ah, coach te in ah a kimawlte kiangah tua danin hih un ci, amah ngiat in, gentehna a bawhlung pen i ci suih unla, hih a kal nih kal thum i ci suan unla cih dan a hong gen hi lo in ah, hih danin paisak unla, hih danin paisak unla ci-a a dan hong hilh ahi hi cih tua i phawk dingin ah gen phapha nuam hi hang. A neu 6 panin ah tawmkhat le et kik le hang, bang kimu thei hiam cih leh Topa Jesu a neu 6na panin ah 7na ciang en le hang. Thu na nget ciangun ah, thu um lote bangin, ahih kei leh lawkite bangin na gen sasa uh gen kikkik kei un, lot ngah in ah ci daudau se dah un cihna hi. Gen sasa gen lo ding, dena i genna Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7 en le hang. I lungsim sunga om teng khempeuh suahkhia a, i lungsim le Pasian kizom a, tua banga thu nget ding hi a. Pawlkhat pum lot ngah in, pum lot ngah dan a maw, ki khawngin a lot ngah dan uh, a cihkhiat dan un, ganhingten a lot ngah dan peuhpeuh a cihkhiat dan uh a, mawk cihkhiat ziauziau ding hi lo a. Tua in khiatna nei lo hi. Topa Jesu tektek hong gen vele a neu 6na pan. Tua hi in ah repetitions mate. Tua ci kikkik, lot ngahsate hi zongin cihsate, ci kikkik, ci kikkik in ah khiatna nei lo. Ahih kei leh, na cihsasate uh ci kikkik kei un. Na lungsim uh le Pasian kizomsak unla, a tua lot ngah cihte a kipan, a dang tuamtuam mate, kam pana hong pusuak zalzalte tuate a thupi hi kei a ci ahi hi. Tua ciangin ah, a banah en suk le hang zong tua banga thu i nget cianga inn sungah, khan sungah kikalhkhum a, Topa tawh i lungsim khempeuh tawh i kizopna hong gen ahi hi. Tua hi in a context mahmah en le hang, a diakdiakin thu i nget ciangin ah tua banga, kammalte ci kikkik, ci kikkik cih bang hi lo ding, khan sung pan ahih kei leh lungsim ngiat Topa tawh kizomsak ding cihna hi a. Tua khit ciang a neu 9na en le hang, hih danin mate, in this manner, hih dan, a dan hong lak ahi hi. Hih bang lianlianin na hih den un hong ci hi peuhmah lo a, a dan, Pasian tunga ngen ding, tua ciangin Pasian bia ding, tua ciangin ah ei deihna hi lo a, Pasian deihna hong kicin nading thu ngen ding cih dan a, a dan hong lak ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, tua hi leh dotna ah pai kik le hang, pawlkhatte in ah hih Topa thungetna i cih danin ah thu ngen, tua hi leh tua danin i ngen diam cih dotna ah hi leh, tua dan lianin nget kul lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua dan lianah i ngette i lot ngah teng i cih daudau hi lel a, i lungsim takpi tawh Topa kizom lo thei lua ahih manin ah, a tua dan lianah lot ngah cih daudau pen a thupi hi masa lo hi. Lot ngah leng zong hoih mah hi, a siatna om peuhmah kei. Lot ngah loh sang zong lot ngah leng hoih mah hi. Ahi zongin tua lot ngah tang ci-in tua danin ah i nget hang, i lungsim takpi tawh Topa a kizop kei leh tua lot ngah a cih lelna tawh a khiatna om lo hi. Dawimangpa'n zong nak lot ngah lo lel ding hi cih tua zong i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in, Lotngah kul hiam? Kul masa lo hi. Lotngah ding a hoih hiam? Hoih mah hi. Theihhuai mah hi. A diakdiakin a dan a paidan theihhuai lua hi. Tua hun laitakin ah Pharisee-te thungetna ah, tua hun laitakin rabbi tuamtuamte thungetna ah, siampite thungetna ah, amau thunget zia a tuamte hi a, ahi zongin Topa Jesu in tua dante i thunget zia tuamtuamte a la ding a in ong deih lo hi. Gentehna in Pharisee-te thungetna bang hileh Topa a phat ding sangsik un ah Topa mai-ah amau i hoihna pulak masa se uh hi. Topa, kei pen kal khat in ah nih vei an a tangpa hi. Kei pen sawm a khat manman a a piapa hi. Kei pen hua tengah mawh neite, hua tengah mawh neite tawh kibang keng ci-a Pasian mai-ah amau le amau kidiksak masa, tua banga thungetna khawng pan uh hi. Topa Jesu in tua cih kei un. Thu na nget uh ciangun ah Topa tung, Pa Pasian tung hi na nget nading uh. Tua ciangin ah no deihna hi kei, ama deihna tangtun nading hi. No le no kiphat kei un, amah phat un, amah bia un, a ci ahi hi. Tua dana a dan i zuih theih ding, i et theih ding thupi masa hi cih hi tengah gen nuam hi hang. Tua hi na, dena i gensa tawm khat gen kik le hang. Lotngah kul hiam? Kul bel kul masa lo. Ahi hang lotngah ding a hoih hiam? Hoih mah hi. Theihhuai hi. Lotngah in ah tua tawh kipantah leng zong a hoih hi. Ahi zong pum lotngah tawh kipantah sangin ah, a thu ah bang om a, koici dan hiam, a dan a ni maw, tua i theih ding thupi hi. A tawpna ah thu i nget ciangin ah i lungsim khempeuh le Topa a kizop ding a thupi hi. I nget sasate zong gen kikkik ding cih Topa Jesu in ong phal lo, ong hanthawn het lo a, tua cih kei un ong ci hi. Tua ciangin ah pum lotngah in pum lotngah dan a gensuk ding cih zong a deih hi tuan lo hi. Philippi a lian 4-na gen mah bangin ah, i lungsim khempeuh Topa mai suahkhia ding, lungsim takpi tawh Topa tawh kizom ding, tua pen Pasian i deih, Pasian i lunggulh ahi hi. Ka ta aw, na lungtang ong pia in a cih mah bangin i lungtang piak ding hi a, i khuak bek piak ding hi lo. Lotngah pawlkhat gensuk ziau ding cih bang hi lo in ah, i lungsim tawng taktak pan a ong paikhia tawh, amah phat a, amah bia a, amah pahtawi a, ama kiang ngen a, ama tungah kinga a, ama ong makaihna zui a, ama deihna ong tangtun nadingin ah thu i nget ding. A dan sin in ah, tua bangin tua a dan in ah i nget theih ding thupi mahmah hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua hi in hi tengah dotna a tawpna ah koi dan ding ahi tam maw? Koi dan ngen ding hi hiam? I nget dan ding hi dan in ah ngen leng hoih ding hi. Topa Jesu ong hilhnate thei a, a dan i zuih theih ding thupi hi. Pa Pasian tung ngen ding, amah phat ding, praise and worship masak ding, mate amah pahtawi ding, tate ama deihna ong tangtun nading a ngen ding cih maw, dena i gensa teng tua dan in ah i nget theih ding thupi hi. Hi dan in ah a lotngah in ci leng a hoih hiam? Hoih bel hoih veve, ahi zongin tua a lotngah a ci pong a i lungsim takpi tawh i cih kei leh a khiatna om peuhmah lo hi. Tua hi in ah thu i nget ciangin a lotngah in i cih leh zong i lungsim tawng taktak pan a ong paikhia Topa tawh i kizopna hi ding a, lotngah se lo ei, ahi hang hi dan in Topa tungah thu i nget ding, tua i lungsim tawng pan a ong pai ding a thupi penpen hi ci-in ah tua tawh a kidawng hi ni. Topa in thupha ong piaksak ta hen.